Vamos a orar, vamos a cerrar nuestros ojos. Vamos a darle gracias al Señor. Ringraziamo il Signore Porque en esta noche el Señor nos va a ensanchar el entendimiento. perché questa notte il Signore ci aprirà l'intendimento. Como dice su palabra. Come dice la sua parola. Esta palabra nos va a edificar. Questa parola ci edificherà Porque para eso nos llamó el Señor. perché per quello ci ha chiamato il Para Signore. la edificación de su iglesia. Per l'edificazione della sua chiesa, De su pueblo. del suo popolo. Amén. Vamos a orar. Amado Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, en esta noche te agradecemos, Señor, una vez más, por la oportunidad que nos da, Señor, de venir a tu presencia en el nombre de Jesús. Confiadamente, Señor, y poder, Padre mío, con libertad adorarte. Poder, Padre mío, entender, Señor, que en esta noche tu presencia está en medio de nosotros. Confiados, Señor amado, de que nuestras vidas están en tus benditas manos, Señor. Gracias porque hoy, Señor, un día más, Señor, de vida nos has permitido, en el cual tus misericordias han sido renovadas, Señor. Y en el cual en esta noche también, Padre, te pedimos que esta palabra transforme nuestras vidas, Señor. Que sea renovado nuestro entendimiento, Dios mío. Ayúdanos a poder entender, Señor, mas sobre todo llevándote todo pensamiento contrario, llevándote todo cansancio, todo sueño, todo espíritu contrario a tu espíritu en esta noche, en el nombre de Jesús. Lo reprendemos y lo echamos fuera. Y pedimos en esta noche, Padre Santo, que todo pensamiento sea llevado cautivo a la obediencia de Jesucristo. Padre, que haya libertad en tu pueblo, Señor. Que haya libertad para escuchar en esta noche, Señor. Toda preocupación, todo lo que no nos deja concentrar en esta noche, pedimos, Padre Santo, que sea quitado. Y gracias por tu presencia, Señor. Quiero bendecir la ciudad de Sondrio, Señor. Quiero pedirte por esta ciudad. Quiero pedirte por la nación de Italia, Señor. En esta nación preciosa donde tú nos has sembrado, Señor. Donde nos has llamado a servirte, Padre. Que sea eficaz nuestro trabajo, Señor. Y que, como dice tu palabra, teniendo una gran nube de testigos, Señor, puedan ver tu amor en nosotros, Señor. Puedan ver tu luz en nosotros, Señor. Puedan ver tu gracia, tu misericordia reflejada en nosotros, Señor. En el nombre de Jesús, Señor. Gracias, Padre. Amén y amén. Amén. Aleluya. En esta noche yo quiero que abramos nuestras Biblias, por favor. In questa notte io voglio che apriamo le nostre Bibbie. En 2 de Corintios capítulo 10. Seconda Corinzi capitolo 10. Verso 3 Versetto, al verso 7 vamos a leer. versetto 3 al 7. Amén. En esta noche vamos a hablar, y le he dado el tema a esta palabra de esta noche. In questa notte andremo a parlare, ho chiamato al tema di questa notte 3 tipos de mentes. 3 tipi di mente. 3 tipos de mentes. 3 tipi di mente. No 3 dementes, sino 3 tipos de mentes. ¿Ok? 3 tipi di mente. Vamos a leer. Yo lo voy a leer en una versión que se llama Nueva Traducción Viviente. Io lo leggerò in una Bibbia che si chiama Nuova Traduzione Vivente. Y para compararla también la leeremos en la Reina Valera 1960. E per compararla anche Regina Valera. Amén. Dice la palabra del Señor. Somos humanos, pero no luchamos como lo hacen los humanos. Usamos las armas poderosas de Dios y no las del mundo, para derribar las fortalezas del razonamiento humano y para destruir argumentos falsos. Destruimos todos obstáculos de arrogancia que impide que la gente conozca a Dios. Capturamos los pensamientos rebeldes y enseñamos a las personas a obedecer a Cristo. Y una vez que ustedes lleguen a ser totalmente obedientes, castigaremos a todo el que siga en desobediencia. Dice el verso 7, fíjense en los hechos evidentes. Los que afirman que pertenecen a Cristo deben reconocer que también nosotros pertenecemos a Cristo tanto como ellos. Amén. Aleluya. Alleluia.
es una versión muy inusual porque estamos acostumbrados a la Reina Valera. È una Ahora, versione che non si usa tanto perché siamo abituati alla Regina Valera. tiene un vocabulario un poco más sencillo, ¿verdad que sí? Cioè, Ahora, en la Reina Valera nella Regina Valera dice de esta manera: dice di questa maniera. amén. Dice: pues aunque andamos en la carne, no militamos según la carne. Y después dice: porque las armas de nuestra milicia no son carnales, sino poderosas en Dios para la destrucción de fortalezas, derribando argumentos de toda altivez que se levanta contra el conocimiento de Dios, y llevando cautivo todo pensamiento a la obediencia a Cristo, y estando prontos para castigar toda desobediencia cuando vuestra obediencia sea perfecta. Amén. Vamos a detenernos ahí. Ci fermiamo lì. Me gusta mucho essa traduzione della nuova traduzione viviente, Mi piace molto la traduzione porque della nuova dice: traduzione vivente, somos humanos, perché dice siamo esseri umani, no somos superhumanos, non siamo super umani, somos humanos. siamo umani. Y en un momento dado, el apóstol Pablo In un momento dato l'Apostolo Pablo decía que oraba al Señor diceva che pregava al Signore para que quitara el aguijón que había en su cuerpo. così che togliesse il dolore che c'era nel suo corpo. Pero el Señor le dijo: Pablito, Però il Signore gli ha detto: Pablito, estate tranquilo, stai lì fermo, bástate de mi gracia, bastati della mia grazia, gózate así como estás, gioisci così come sei, no te preocupes, non preoccuparti, porque en esa debilidad tuya perché in quella debilità tua mi poder será perfeccionado. il mio potere sarà perfezionato. Somos humanos, Siamo y umani si todo estuviera bien, e se tutto andasse bene, entonces nosotros no andaríamos en obediencia. quindi noi non andremo in obbedienza. ¿Por qué? Perché? Porque figúrate, Perché figurati que tú te den una casa nueva, che ti diano una casa un nuova, carro nuevo una macchina nuova y una cuenta jugosa en el banco e un conto di banca pieno di soldi sin haber trabajado. senza Qué lavorare. lindo sería, Che bello sarebbe, ¿sí o no? ¿A quién no le gusta sì o eso? no? A chi non gli piace 3 quello? panes por un peso. 3 pani per un A euro. nosotros los seres humanos nos gusta todo fácil, A noi gli esseri umani ci piace tutto quello che pero facciamo, ese es un pensamiento humano. ma quello è un pensiero umano. Me gustaría conseguir las cosas, me gustaría Mi, lograr pi- las cosas, mi piacerebbe raggiungere, raggiungere le cose sin un mínimo de esfuerzo. senza sforzarmi. Pero aquí yo quiero hablar de la mente. Però qui io voglio parlare della En mente. 2 de Corintios 10, del 5 al 6, Secondo Corinzi 10 dal 5 al 6, así como lo hemos leído, così come l'abbiamo letto, nos da una directiva muy importante ci dà una direzione molto importante y nos dice: e ci dice: llevemos cautivo portiamo prigioniero tutto pensiero y que tratemos e trattiamo con los pensamientos que no son de fe. con i pensieri che non sono di fede. Dios sabe Dio sa que tomar cada pensamiento cautivo che prendere ogni pensiero cattivo para nosotros es crítico, per noi è difficile, ¿o no? o no? Él me recarga: lleven todos pensamientos que no son de fe. Lui mi dice: portate tutti quei pensieri che non sono di fede. Todo lo que no sea de fe, Tutto ciò che non è di fede, llévenlo a la presencia del Señor. portatelo alla presenza del Llévenlo a Signore. la obediencia de Cristo. Portatelo all'obbedienza di Cristo. Pero como dijimos anteriormente, es crítico. Ma come abbiamo detto prima, è difficile, Porque nuestros pensamientos perché i nostri pensieri son los primeros sono i primi en ser desencadenados in essere Scatenati. scatenati en la reacción a cadena nella reazione a catena de nuestra alma. della nostra anima. No sé si me he dado a entender. Non so se mi faccio capire. Nuestros pensamientos I nostri pensieri son los que principalmente sono quelli che principalmente accionan una reacción azionano una reazione a cadena a catena de explosiones y di sentimientos esplosioni e sentimenti en nuestra alma. della nostra anima. Amén. Amen?
En otras palabras, In altre parole, nuestros pensamientos i nostri pensieri agitan nuestras elecciones. agitano le nostre scelte. Y son esas elecciones E sono quelle scelte las que pueden producir vida quelle che fanno produrre o las que pueden vita producir muerte. o quella che fa produrre Por eso es morte. necesario Per quello è necessario no tomar decisiones non prendere decisioni bajo emociones. sotto emozioni. Amén. Amen? Por eso todo pensamiento Per quello tutti i que no pensieri sean producidas por fe che non siano prodotti per fede tienen que ser llevadas devono essere a la portati obediencia de Jesucristo. all'obbedienza di Gesù Cristo. Porque mi decisión Perché la mia decisione puede producir vida può produrre como vita puede producir muerte. come può produrre morte. Yo soy Io sono lo que creo ser. quello che credo di essere. Amén. Amen? La pregunta que te hago esta noche: La domanda che ti faccio in questa sera: ¿qué piensas tú que eres? cosa pensi di essere? Baja un poquito la música, Diego, por favor. Baja un poquito más, baja. Que me parece como que estoy como usando para lavarte el cerebro, pero no es así. Lo que quiero en esta noche es traer luz. Quello che voglio in questa sera è portare luce. Entonces, por lo tanto, Pertanto, cualquiera que controle nuestro pensamiento qualunque che controlli il nostro pensiero será, sarà, en última instancia, in ultima stanza, quien controle nuestras vidas. chi controlli la nostra vita. Si una mujer Se una donna tiene un marido manipulador, ha un marito él manipolatore, será el dueño de la vida de esa mujer. lui sarà il capo della vita di quella donna. Si la mujer Se la donna es manipuladora è manipolatrice y toma el control de mi pensamiento, e prende il controllo dei miei entonces pensieri, será el propietario de mi vida. quindi sarà la proprietaria della mia vita. ¿Qué dice la palabra de Dios? Amarás a Dios con Cosa dice la parola di Dio? Qual? Amerai a Dio con tutta la tua anima, toda tu mente con tutta la tua mente y con todas tus fuerzas. e con tutte le tue forze. Yo tengo que vivir pensando solamente en las cosas de Dios. Io devo vivere pensando solo Mi in pensamiento Dio. tiene que estar en cómo voy a hacer para agradarle a Dios. I miei pensieri devono essere come faccio ad essere gradevole davanti a Dio. Yo quiero leerte Io voglio leggerti un significado de la mente según la Biblia. un significato della Para mente entrare in secondo la materia. Bibbia, per entrare nell'argomento. La Biblia define nuestra mente La Bibbia definisce il nostro pensiero. O mejor dicho, el Señor considera nuestra mente y nuestros pensamientos con gran importancia. O il Signore definisce il nostro pensiero di grande Y importanza. según las Escrituras, E secondo le scritture, nuestras mentes no son solo nuestros pensamientos. le nostre menti non sono solo... Nuestra mente no es solamente nuestro pensamiento la nostra mente non è solo il nostro pensiero. o nuestra razón O la nostra ragione, o nuestro intelecto, o il nostro intelletto. sino que es un proceso conceptual, Se un no proceso, è un processo concettuale. ¿ok? Y ese proceso comienza con el espíritu, E quel processo comincia con lo spirito, que reside en el centro de nuestro ser che reside nel centro del nostro essere. y termina con la vida E finisce con la vita que se produce en nuestra alma. che si produce sigue? nella nostra anima. Todo este proceso, Tutto questo de acuerdo processo, a las escrituras, conforme alle scritture, se llama mente si chiama mente, o nous en el griego. o nous nel greco. Ahora, Romanos capítulo 12, verso 2. Romani 12:2. Y quiero que le pongan mucha atención a lo que dice Romanos capítulo 12, verso 2. E voglio che prestate molta attenzione a quello che dice Romani 12:2. No os conforméis a todo lo que te digan, Non conformatevi alla mentalità di questo secolo, sino que transfórmate por medio de la renovación de tu entendimiento
ma trasformatevi rinnovando la vostra mente. Entonces, cuando ese entendimiento sea renovado, Quindi quando quel pensiero sia rinnovato, cuando cambies de pensamiento, quando cambi di pensiero, cuando cambie de manera de ver las cosas quando cambi di maniera di vedere le cose, a tu manera personal, alla tua maniera a la personale, manera de Dios, alla maniera di Dio, entonces vas a entender quindi capirai cuál es la voluntad de Dios, qual è la volontà di Dio, buena, buona, perfecta perfetta y agradable. e gradevole. Con una mente humana, una mente carnal, Con una mente umana, con una mente carnale, nunca lo vamos a entender. non lo capiremo mai. Con una mente egoísta, Con una mente egoista nunca entenderemos non capiremo cuál es la voluntad de Dios buena, qual è la perfecta y volontà agradable. di Dio, buona, perfetta e gradevole. Entonces, según Romanos capítulo 12, verso 2, Quindi, secondo Romani 12:2, tengo que transformarme devo a trasformarmi través de la renovación attraverso la rinnovazione de mi manera de pensar. della mia maniera di pensare. Yo no puedo venir a Cristo y seguir pensando de la misma manera Io non posso venire a Cristo e pensare della stessa que maniera pensabas en Cristo. che pensavo senza di Cristo. Tiene que cambiar mi pensamiento Devono cambiare il y mi mio pensiero manera de ver las e cosas. e la mia maniera di Porque vedere le todas las cose. cosas viejas pasaron. Perché tutte le cose vecchie Y sono he aquí que passate. todas son hechas nuevas. È qui che tutte sono fatte nuove. Yo no puedo sentarme a hablar lo mismo que hablaba hace 10 años. Io non mi posso sedere a parlare le stesse cose che parlavo 10 anni fa. Los hechos lo dicen. I fatti lo dicono. Yo no puedo engañar, yo puedo tratar de engañarme. Io non posso ingannare, io posso En mi tentare di mente, ingannarmi. en mi mente y en su mente podemos engañarnos nosotros Nella mia mismos. mente, nella tua mente ci possiamo ingannare. Hay gente que ha ido a un lugar y alguien hipnóticamente, como hipnotizándolo, le dice, tú eres un perro y ladra. Ci sono persone che sono Chi ha andate in visto un questo? luogo e altre persone l'hanno analizzata e hanno detto tu I- sei un cane e vai. Dice que lo hipnotiza y toma el control de su mente. Y le dice, acuéstate ahí. Hipnotizzare. Hipnotizar. Dice che ipnotizza Le dice, lo acuesta en una cama e gli dice sdraiati lì y le dice, recuérdate cuando tenías 5 años. e gli dice ricordati quando No. avevi 5 anni. Y cuando tenía 5 años y ahí le hace E un quando avevi proceso. 5 anni e lì gli fa un processo. Y llega un punto E arriva un que la punto persona pierde la razón dove la persona perde la ragione y le dice, ladra porque eres un perro. e gli dice abbaia perché sei un cane. Y te voy a decir más. E ti dirò di En più. el momento que tú y yo le repitamos a alguien o a nuestros hijos algo, una cosa repetida muchas veces, puede creerla. Nel momento che tu gli dici a tuo figlio una cosa ripetuta molte volte, lo può credere. Si a mí me viven llamando pastor, Se a me mi chiamano sempre pastore, algún día me lo voy a creer. un giorno me lo crederò. No se ríe, mi hermana. Non ridete. Cuando uno vive echándole peste a su hijo, desgraciado, Quando sempre gli dici tú eres un parolacce a tuo delincuente, figlio, tú vas a hacer disgraziato, esto sei un y vas a hacer lo delinquente, otro, sarai questo, sarai una, l'altro. dos, tres, 1, 2, 3, eso va a quedar en la mente del joven, quello del niño, rimarrà nella mente del y eso bambino será en el mañana. e quello sarà nel domani. Tenemos que hablar palabras de fe. Dobbiamo parlare Tú parole vas a di ser un fede. siervo. Tu sarai un Tú servo. vas a ser una Tu sierva. sarai una serva. Tú vas a ser un gran Tu hombre. sarai un grande uomo. Tú no vas a ser un Tu fracasado. non sarai un fallito. Instruye al niño en el camino de las cosas de Dios. Parlare al bambino delle cose di Dio. Instrúyete en la palabra de Dios Istruisce al bambino y delle vas a cose di cambiar Dio pensamiento. e cambierà il pensiero. Vas a cambiar forma de reaccionar. Cambierà la tua maniera di ragionare, Hoy alguien azionare. me contó una historia. Qualcuno mi ha fatto una Muy storia amada y oggi. muy cercana a mí. Una persona molto amata e molto vicina a me. Espérese. Y me contó un pequeño episodio que tuvo en su trabajo, E mi ha raccontato un piccolo episodio che c'è stato nel suo que lavoro, fue provocada. che è stata provocata Y hasta le alzaron la mano. e le hanno anche alzato le mani. Y ella me contaba su reacción. E lei mi raccontava la sua reazione. Ya yo había terminado de meditar en la palabra de hoy. E avevo finito di la miré. meditare nella parola di oggi. E l'ho guardata. La miré y le dije, ¿y qué sentiste? E le ho detto, cosa hai sentito? ¿Cuál fue tu pensamiento en aquel momento? Qual è stato il tuo pensiero Qual fu in tu quel reazione? momento? Qual è stata la tua reazione?
Y su respuesta fue, no era el mismo de antes. E la sua risposta è stata, non era la stessa relazione Su di prima. reacción 10 años atrás era de agarrarla por los pelos La sua reazione di 10 anni fa era di prendere per i y capelli jugar a la polea con la mujer. Pero más sin embargo le dijo, escúchame, yo ma le ha detto, no la maldico, non l'ha maledetta y simplemente le dijo, mira, e, semplicemente le ha detto, yo lamento que tú la pienses así. mi dispiace che la pensi così. Tomó otra actitud, le dijo, yo no puedo hablar mentiras. Ha preso un'altra attitudine, le ha Te detto, tengo io non che posso decir las parlare cosas como bugie, son. devo dire le cose come sono. Pero bienaventurado aquel que por causa de la verdad viene siendo vituperado y perseguido. Benedetto quello che per causa della verità è perseguito. Lo que quiero, para no alongar mucho el tema, porque el tiempo camina, el tiempo pasa, es la reacción La antes reazione y después de Cristo. prima e dopo Cristo. Si mi mente no cambia, Se la mia mente non si mi cambia, entendimiento no viene siendo transformado, se il mio intendimento non è trasformato, si yo me miro al espejo y pasan 10 años y sigo siendo el mismo se io mi guardo allo specchio e sono lo stesso di 10 anni fa, que estando sin Cristo, che entonces me tengo que revisar. mi devo fare, mi devo rivedere. Cuando yo vengo a la enseñanza, Quando io vengo all'insegnanza, la palabra me tiene que transformar. la parola mi deve No trasformare, tiene que tocar mis non emociones, deve toccare le mie sino que emozioni, tiene que renovarme el pensamiento. se non che deve guardare, trasformarmi il pensiero. Y cuando yo digo que saldremos transformados de acá, E quando io dico che usciremo trasformati, el pensamiento de algunos que todavía no tienen mucho entendimiento il pensiero di quelli che non hanno molto intendimento es que salen de aquí como Goku. ¿Ha visto los muñequitos de Goku? e che escono di qua come Goku. ¿Quién lo ha visto, muñequitos de Goku? Chi ha visto il Que cartone se di enciende y Goku? tiran una aura de fuego, ¡fua! Encendido y botando fuego por los poros. Che vota Escúchame, si tu entendimiento no viene siendo renovado, se il tuo intendimento non è rinnovato, si tu manera de pensar se la tua maniera di pensare al momento de salir de acá al momento di uscire no sale mejor, non esce meglio, más cerca a la fe, più vicino alla fede, más parecida a la palabra, più simile alla parola, entonces quiere dejar dicho que no prestaste atención a lo que se estaba vuol diciendo. dire che non hai prestato attenzione Siempre y a quello cuando che se si esté stava predicando el Evangelio de Jesucristo. dicendo. Sempre quando si stia predicando il Porque la Vangelo di palabra de Gesù Dios Cristo. es Perché la parola di Dio viva y eficaz, Viva y eficaz. mas sobre todo tiene poder. ma soprattutto ha potere. Fue la palabra que me cambió, no È el que stata me la la parola predicó. che mi ha cambiato, non quello che me l'ha No fue el que me predicato. predicó que me cambió, fue la palabra que me predicó. Non è stato quello che mi ha predicato che mi ha cambiato, ma la parola che mi ha Porque el Evangelio de Cristo es poder a todo aquel que cree. Perché il Vangelo di Cristo è potere. Y a si tutti usted cree, tiene quelli poder che para credono. cambiarle la vida. E se tu credi, hai il potere di cambiare la tua vita. Entonces, Quindi, el Espíritu, lo Spirito, que es la fuente de poder che è la fonte di o la fuente de potere, energía, o la fonte di energia, que crea los pensamientos che crea i de pensieri nuestros dei corazones, nostri cuori. entonces esos pensamientos Quindi quei pensieri son producidos sono prodotti en nuestras vidas nelle nostre vite o en nuestras almas o nelle nostre anime como acciones. come azioni. ¿Ok? En otras palabras, In altre el parole, Espíritu crea los lo pensamientos Spirito crea i pensieri de nuestros corazones dei nostri cuori y esos pensamientos e quei pensieri producen acción de vida. producono azione di vita. Acción de vida Azione di si es el vita Espíritu Si es el quien Espíritu produce los pensamientos. che produce ¿Está de acuerdo pensieri. conmigo? Sei d'accordo con Produce me? vida. Produce vita. Porque si antes, cuando alguien me decía algo, yo le Perché se maldecía, prima, quando Ah. qualcuno mi diceva qualcosa, io me lo maledico, ahora siento compasión adesso sento y compassione le bendigo. e lo benedico. Amén. Amen? Entonces, vamos a hablar de los 3 tipos de mentes rápidamente. Parliamo dei 3 tipi di menti e velocemente. Las escrituras hablan de 3 tipos de mentes. Le scritture parlano di 3 tipi di menti. Una, Una, la mente natural, la mente naturale, que es la del incrédulo. che è quella dell'incredulo. Otra, Un'altra, una persona de una sola mente, una persona di una sola que mente, puede ser un cristiano. che può essere un cristiano. Y otra, E un'altra, de una doble mente, di una
di una doppia mente que puede también ser un cristiano. che può essere anche un Y tú cristiano. dirás, ¿cómo así, pastor? E tu dirai come Te lo così, voy a pastore? explicar, Te lo spiegherò. pero voy a ir en orden. Ma Repito, andrò in ordine. la mente natural, Mente naturale, la persona de una sola mente la persona di una sola y la mente persona de doble mente. e la persona di doppia mente. La mente natural, La mente naturale. en el hombre natural, es decir, un incrédulo Nell'uomo naturale vuol dire un o incredulo un hombre que no tiene ninguna influencia de Dios. o un uomo che non ha nessuna influenza di Dio. Dice que va a tener un proceso conceptual, como dijimos Dice che anteriormente, avrà un processo concettuale, natural y egocéntrico. naturale e egocentrico. ¿Ok? El proceso comienza Il processo comincia con el espíritu del hombre natural con lo spirito dell'uomo que naturale reside en el centro de su ser. che recita nel centro del suo essere. Y este espíritu E questo spirito crea pensamientos crea pensieri egocéntricos en el corazón del hombre natural. egocentrici nel cuore dell'uomo naturale Y eventualmente ed eventualmente acciones de vida egocéntricas azioni di vita egocentrica en su alma. nella sua anima. Para esta persona Per questa persona incrédula, incredula no hay otra opción non c'è un'altra opzione que seguir lo que él naturalmente piensa che seguire quello che lui naturalmente pensa y siente, e sente, porque no hay otra fuente de poder perché non c'è un'altra fonte di ni potere ningún otro espíritu dentro de él né nessun altro spirito para dentro di producir lui algo diferente. per produrre qualcosa di diverso. ¿Me doy a entender? Mi faccio capire? La mente del hombre natural La mente dell'uomo está en las naturale cosas terrenales. è nelle cose terrenali. Es una mente torcida, È es una mente storta, perversa, è una mente perversa. que todo lo que calcula y maquina Che tutto quello che calcola es para su egocentrismo, è per il suo para su egocentrismo, conveniencia per la sua y convenienza, no para glorificar a e Dios, non per glorificare porque Dio, no hay fruto de espíritu. perché non c'è frutto di spirito. Primera de Corintios 2:14. Prima Corinzi 2,14. ¿Qué dice la palabra en Primera de Cosa Corintios dice la 2:14? parola in Prima Corinzi 2,14? Pero el hombre natural Ma l'uomo naturale no recibe las cosas non riceve le cose que son del Espíritu de Dios. che sono dello Spirito di Dio. Para él son locura Per lui è pazzia y no la puede entender e non la può capire, porque se han de discernir. perché se hanno da capire Spiritualmente. spiritualmente. Son locura. Sono pazzie. ¿Cómo es posible que en medio de una tragedia Com'è possibile che in mezzo a una tragedia tú levantes tus manos y glorifiques a Dios? tu alzi le tue mani e glorifichi a Dio? La esposa de Job le dijo, maldice a Dios y muérete de una vez. La sposa di Giobbe le ha Com'è detto, possibile? maledice a Dio e muori subito. Súbito. Hay un testimonio por ahí de una señora que le asesinaron su hija. C'è una, eso me marcó mucho. una testimonianza di una donna che l'hanno Y cuando- ammazzata sua figlia. Y cuando ella recibió la noticia, E quando ha ricevuto la notizia, la primera palabra que salió de su boca, la prima parola che è uscita dalla sua bocca, yo lo perdono, io lo perdono, yo lo perdono. io lo perdono. Piense eso, a ver, ¿qué usted Piense pensaría? quello. Y Cosa depende pensarías? a lo que usted piense ahora, así está su mente. Pensi quello, e Lo dipende quello perdonaria? che pensi e così è la tua mente. Vamos a hacer o haremos lo que pensamos. Haremos lo que pensamos. Faremo quello che pensiamo. Amén. Amen? Santo. La mente de un creyente, La mente di un credente, alguien que ha pedido a Jesucristo qualcuno che ha chiesto a Gesù Cristo, que entre a su corazón, che entri nel suo cuore, sin embargo debe ser un proceso conceptual deve essere un processo concettuale, centrado en Dios. centrato in Si Dio. usted es nueva criatura, Se tu sei una todo nuova lo que usted creatura, piense tutto quello che tiene pensi que glorificar a Dios. deve glorificare Dio. Todos sus pensamientos Tutti i tuoi tienen pensieri que ser apartados del mal, devono essere appartati dal calculando hacer male, el bien, calcolando fare il bene, que sean gratos los dichos Que de sean mi gradevoli corazón delante de Dios i detti y también del los mio de mis cuore davanti a labios. Dio. Porque E quelli muchas dei miei veces labi. decimos lo que pensamos. Perché molte volte diciamo quello che pensiamo. Por eso hemos recibido un espíritu de poder Per quello abbiamo ricevuto uno spirito Di di amore potere, amore y de dominio. e di dominio proprio. No hay excusa. Non c'è scusa. Dios tiene que ser
morar en el centro de su ser. Dio deve abitare nel centro del Todo tuo lo que essere. pienso es Dios. Tutto quello che pensi. A la hora de levantarme, mi Allora primer ti alzi- pensamiento. All'ora di alzarmi, il mio primo pensiero. A la hora de acostarme, mi último pensamiento. All'ora di andare a letto, il mio ultimo pensiero. Y en todo el día, E in tutto il mi giorno pensamiento de contigo. è un pensiero di continuo. Todo tengo que pensarlo, de que todo lo voy a poner en las manos de aquel que todo lo puede. Devo pensare che tutto lo metterò nelle mani di colui che può. Porque el pensamiento egocéntrico es que yo puedo sin Dios. Perché è il pensiero egocentrico che io tutte le cose le posso fare senza di Dio. El apóstol Santiago dijo, si Dios quiere. L'apostolo Giacomo ha Así detto se Dio tenemos que vuole. decir, si Dios quiere. Così dobbiamo dire, se Yo Dio vuole. no puedo pensar en un mañana Non posso pensare in un sin domani decirme en mi mente, si Dios quiere. senza dire nella mia mente, Amen. se Dio vuole. Punto número 2, la persona de una sola mente. Punto numero 2. La ¿Está claro la persona de Y una la sola mente mente. natural? Aquel que solamente calcula maldad. Punto número 2, persona de una sola mente. Punto numero 2, la persona di una sola Y mente. te lo voy a decir con un ejemplo bíblico. E te lo dirò con un esempio biblico. José, Biblico. Giuseppe. alguien que tenía una sola mente. Qualcuno che aveva una sola Génesis, mente. mi hermano José. José el Dios de Jacob. Génesis capítulo 39, Genesi 39. como muchos lo hemos leído, ¿verdad? Come que sí? molti abbiamo letto, vero? Habla de la historia de José Parla della storia di y Giuseppe. recordamos E ricordiamo que después que José fue vendido a los che ismaelitas dopo che Giuseppe è stato venduto agli Ismaeliti, que viajaban a Egipto, che viaggiavano a Egitto, dice que cuando él llega a Egipto fue asignado para trabajar en la casa de Putifar. dice che quando è arrivato a Egitto è stato destinato a lavorare nella casa di Potifar. Putifar era un oficial de la casa de Faraón, Potifar capitán de era la un guardia, ufficiale ¿no? della casa di Faraone. Y dice que Putifar eligió a José como supervisor de su casa, E dice che Potifar ha eletto Giuseppe come il capo della sua casa, porque confiaba completamente en José. perché aveva fiducia completamente in Potifar Giuseppe. puso todo en las manos de José Potifar ha messo tutte le cose nelle mani y di la Giuseppe. Biblia describe que Dios bendijo a Putifar E la Bibbia descrive che Dio ha benedetto a Potifar por causa de José. per causa di Giuseppe. Nuestras vidas tienen que bendecir a otros. La nostra vita deve En nuestro benedire altri. trabajo tiene que ser bendecido por causa de mi vida. Il nostro lavoro deve essere benedetto per causa della mia Si voy en vita. la calle, el que anda a mi lado tiene que ser bendecido. Se vado in strada, quello che Perché è io vicino a sono me deve essere portatore di benedetto, perché io sono portatore di Como el benedizione. pastor Henry decía, Come il pastore Henry cuando yo me diceva, mantengo en obediencia, quando io rimango in obbedienza, habitando bajo el abrigo del Altísimo abitando y morando bajo su sombra, en obediencia, las bendiciones me persiguen. le benedizioni mi perseguitano. Amén. Amen. El que obedece, Quello che Es obbedisce bendecido. è benedetto. y eso es una ley también terrenal È como una la ley de legge la siembra. terrenale come la legge della Amen. semina. Entonces, dice que la esposa de Putifar, sin embargo, Quindi la moglie di Potifar, esa sí que no era confiable. quella lì non era di fiducia. Dice que cuando Putifar se fue, Dice che quando Potifar se n'è andato, ella trajo a José, le ha portato a Giuseppe, el hijo de Jacob, Giuseppe il figlio di Giacobbe, para que se acostara con ella. così che andasse a letto con lei. Y José, rechazando su oferta, E Giuseppe, rifiutando la sua offerta, respondió, rispose: pero ¿cómo podré yo hacer esto a Putifar si me lo ha confiado todo? ma come potrei farle io questo Potifar se mi ha dato tutto nelle mie mani? Dice que cuando ella le propone inmediatamente su reacción, ¿cuál fue? Dice che quando lui gli rispose la sua reazione com'è stata? Porque el Putifar me lo confió todo. Perché Come può essere? Potifar mi ha dato tutto nelle mie mani. Come posso fare quello? Y después dice, E poi dice: y además, ¿cómo podría pecar contra Dios? e come posso peccare contro di Dio? Él tenía una sola mente. Lui aveva una sola mente. En ningún momento no lo meditó. Nel momento non l'ha Pero meditato. será que, Però sarà che la vida me sabe a fruta. la vita mi sa di frutta? No, No, él dijo no. no.
No lo puedo hacer. Non lo posso fare. Porque Potifar me dio su confianza Perché Potifar mi ha dato la sua y yo soy fiducia. siervo de E Dios. io sono servo di Dio. Amén. Amen? Y dice que, ¿cómo podría hacer esto? Dice che come ¿Cómo potrebbe podría fare pecar contra quello? Dios? Come poteva peccare contro di Dio? Pero la esposa de Potifar no aceptó su Ma la respuesta. moglie di Potifar non ha accettato la sua risposta. Sin embargo, ella día tras día, Lei giorno tra giorno insistía en que se acostara con él. insisteva di che lui andasse a letto con lei. Dice que cuando José entró a la casa, Dice che quando Giuseppe è entrato in casa, ella lo agarra físicamente lei lo prende fisicamente y mientras intentaba él huir, e mentre lui cercava di scappare, ella le arrancó la ropa y lo guardó como prueba contra él. lei le strasciò un po' del vestito Come prova contro lui. Amén. Contro di lui. per tenerlo come prova contro Dio. Ella mintió Lei ha parlato injustamente, bugia, lo acusó injustamente l'ha accusato por ingiustamente causa de su fe, per causa della sua por fede, causa de su per integridad, causa della sua integrità, por causa de su única per mentalidad causa della sua que unica era mentalità, agradar a Dios che era y hacer lo correcto. che era di essere gradevole davanti a Dio e fare tutte le cose corrette. La pregunta que yo hago, La domanda che io cuando nos faccio, encontramos en situaciones difíciles, quando ci incontriamo in situazioni difficili, ¿cuál es el primer pensamiento? qual è il nostro primo pensiero? ¿Cómo reaccionamos? Come reazioniamo? Dice que cuando le llega la noticia a Potifar, Potifar se aflige, Dice che quando le arriva la notizia a Potifar, Però- Potifar si affligge, no tiene otra opción que meter a José en la cárcel. ma non ha un'altra azione di mettere a Giuseppe in carcere. Entonces, mira qué cosa. El mismo Dios Guarda che cosa, lo stesso Dio añade una nota aggiunge una nota en Génesis 39:21 in Genesi 39:21 y dice e dice que incluso en la cárcel incluso in carcere el Señor estaba con José il Signore era con Giuseppe y le mostró misericordia e gli ha mostrato misericordia y le dio favor. e le ha dato favore También continuó diciendo e ha continuato a que dire todos los que vieron a José che tutti quelli che hanno visto sabían Giuseppe que Dios estaba con él, sapevano che Dio era con lui porque su vida era un perfume, perché la sua vita era un profumo, su vida ponía sabor, la sua todo lo que vita hacía dava sapore, tutto quello che faceva daba color, gli dava un color diferente. un colore diverso. En un país tan perverso como lo era Egipto, In un paese così perverso come era ver a un Egitto, jovencito vedere un giovane de esa manera, con esa mentalidad, di quella maniera, era con extraño. quella mentalità, era strano. Y ellos qué dijeron, E loro cosa hanno detto? verdaderamente que Dios está con este varón, Veramente il Signore è con quest'uomo, porque su vida perfumaba. perché la sua vita José es un profumava. ejemplo Giuseppe è un de una esempio persona de una sola di mente, una persona e di una sola mente. aunque fue tentado Anche se è stato provato repetidamente. molte volte, Sus hermanos se rieron de él, i suoi fratelli ridevano di lui. sus hermanos intentaron matarlo. I suoi fratelli hanno provato a Lo ammazzarlo. vendieron. L'hanno venduto. Llega a la casa de Potifar, lo venden como esclavo. Arriva alla Por casa di segunda vez. Potifar, l'hanno venduto come schiavo per seconda volta. Lo mandan a la cárcel injustamente. L'hanno mandato in carcere ingiustamente. En la cárcel se olvidaron de él. In carcere si sono dimenticati di Pero lui. la mentalidad de José Ma la mentalità di no Giuseppe se amargó. non si era Non si è amareggiato. amareggiato. Él no se amargó. Lui non si è Y mai no levantó sus ojos al cielo y fue de rodillas y dijo, ¿por qué? E non ha alzato i suoi occhi e ha detto perché? Sino que dijo, esto es propósito de Dios. Se l'ha anche detto questo è proposito Para di esto Dio. Dios Per questo me Dio ha permitido venir a mi ha este mundo. permesso di venire a questo luogo. Porque todo lo que te acontece, Perché tutto quello che ti si esperas succede, en Jehová, se aspetti in Giovanni, operará para tu vida. opererà per il tuo bene. Pero atención, Attenzione, no era para el bien de José. non era per il bene di Giuseppe. Así que antes de decirme el amén, Prima di dire a no me, era para mi bien, non era per il mio bene, era para los otros. era anche per gli altri. Porque la vida de José Perché la vita di fue un Giuseppe instrumento de bendición è para stato sus un hermanos. strumento di benedizione A per i suoi costa fratelli, de sus malestares en algunos momentos, anche de sus momentos difíciles. que a atravesó. parte dei suoi momenti difficili. La pregunta que te hago, La domanda che ti faccio, ¿cuánto has sufrido? quanto hai sofferto?
¿Qué estás atravesando? Cosa stai attraversando? Yo tengo un amigo que perdió a su hijo. Io ho un amico che ha perso suo figlio. Tengo un amigo que tuvo que cambiarlo todo, dejarlo todo, Ho un amico che para irse a deve unas lasciare tierras tutto, lejanas, per andare in terre lontane, para ser de bendición a otros. per essere di benedizione ad Y, altri. él sin renegar, E lui senza rinnegare persevera en su pensamiento, persevera nel suo pensiero, en una mente única, in una mente unica, que se haga la voluntad de Dios. che si faccia la volontà di Dio. Amén. Amen. Porque su vida está destinada Perché la sua vita è a bendecir destinata a otros. a benedire ad altri. Porque él está claro que su recompensa no está en esta tierra. Perché lui ha ben chiaro che la Entonces, sua todo lo que ricompensa usted non è in haga, questa terra. hágalo sin esperar nada en esta tierra. Tutto quello che tu fai, Hágalo. fallo senza aspettare niente in questa Porque su terra. recompensa viene de Jehová, Fallo que perché hizo los la tua cielos y la ricompensa viene tierra. da Giova che ha Amen. fatto la terra e i cieli. Escúchame bien, todo lo que José pasó no cambió su decisión Ascoltami, tutto quello che Giuseppe ha attraversato non ha de cambiato permanecer firme. il suo pensiero di rimanere firme. José fue conformado a la imagen de Dios. Giuseppe è stato creato all'immagine di Dio. Y casi que se le nomina como una especie de Cristo. Quasi che si Perché nomina él- come una specie di Él fue un Cristo. instrumento de salvación para su pueblo. Perché è stato un strumento di salvazione per il suo Escúchame. popolo. Sus huesos Ascoltami, hoy en día le sue ossa oggigiorno están gozando de una redención. stanno gioiendo di una Porque fueron redenzione. trasladados de Egipto Perché sono state a la tierra trasladate prometida. da Egitto alla terra promessa. Amén. Amen. Tal vez tú no veas Forse non la vedi promesa cumplirse, la promessa compiersi, pero tu descendencia tal vez sí. ma la tua discendenza sì. Trabaja, Lavora, no por la vida que perece, la No per- comida que perece, non per il cibo che sino finisce, por aquella que a vida eterna permanece. ma per quello che vita eterna No rimane. importa cuánto estés atravesando, Non importa quello che stai attraversando. mente. La tua mente, tu mirada il tuo tiene que sguardo estar puesta en las cosas de deve arriba. essere messo nelle Tiene cose que di estar puesta en sopra. Cristo Jesús. Devono essere nelle cose di Cristo Y no Gesù. importa que se roben la llave de tu carro. E non importa che si rubino le chiavi della tua macchina. Y no importa que andemos en un tren de pie 4 o 5 horas. E non importa che andiamo in un treno di 4-5 ore. Todo sea para la gloria de Dios. Tutto sia per la gloria di Dio. Todo sea para la gloria de Dios. Tutto sia per la ¿Cuánto le gloria dan di un Dio. aplauso a aquel que es grande? Aquel que todo lo que hace es perfecto. Escúchame, cuando tú estás atravesando esas situaciones Quando difíciles, tu stai attraversando quelle situazioni tu difficili, mente está siendo la trabajada. tua mente sta essendo Tú estás lavorata. siendo transformado. Tu stai essendo trasformato. Porque en el momento los pensamientos que te vengan Perché nel momento i pensieri che ti vengono es el termómetro è il termometro para ver si la mente de Cristo se per está vedere formando. se la mente di Cristo sta trasformando la tua vita. Lo que yo tengo que pensar en momentos difíciles, ¿qué hubiese hecho Jesús? Quello che devo pensare in momenti difficili è cosa Cuando me avrebbe rechazan, fatto Gesù. cuando me rechazan, Quando mi cuando hablan rifiutano, mal de mí, quando parlano male di me, cuando se me levantan en contra quando de mí si alzano injustamente, in contro di me ingiustamente, cuando me está yendo mal, quando mi sta andando male, ¿qué hubiese hecho Jesús? cosa avrebbe fatto Gesù? ¿Qué hubiese dicho Jesús? Cosa avrebbe detto Gesù? Es la misma cosa que usted y yo debemos È hacer. la stessa cosa che io e te dobbiamo fare. Amen? Así que pidámosles a Dios que nos ayude a ser de una sola mente. Chiediamole a Dio di essere di una sola mente. Y punto número 3, Il punto numero 3. una persona con doble mente. Una persona con doppia mente. Y aquí te voy a traer otro ejemplo. E qui ti porterò un altro esempio. David. Davide. ¿Cómo así? Come così? Davide es un ejemplo bíblico perfecto de la doble mentalidad. È un esempio biblico perfetto della doppia mentalità. Segunda de Samuel capítulo 11, Secondo Samuele 11, como muchos recordarán, come molti ricorderanno, David estaba en el techo Davide era nel de su tetto palacio del suo palazzo sin hacer nada. senza fare nulla. Cuando usted está vago, Quando sei pigro, cuando usted está ocioso en silencio, quando sei tu mente se vuelve un helicóptero. quando Sin sei hacer nada. ocioso e senza fare niente, la tua mente è come un aereo. Dice que David vio
Sí, porque empiezan los pensamientos a volar, ¿no? Muchas veces, ¿cuántos de ustedes se han acostado a dormir Quante volte sei andato a letto y no concilian el sueño y eso es pensamiento tras pensamiento y piensan e de non todo? raggiungi il sonno e cominciano i tuoi pensieri a ruotare, a ruotare, a ruotare. Amén. Dice que David, mientras estaba en el techo de su palacio, Dice che vio Davide, mentre era nel tetto del suo palazzo, a Betsabé que se estaba bañando. ha visto Betsabé che si stava facendo la doccia Y dice que él pensaba que era absolutamente hermosa. e Wow. dice che lui ha pensato che era molto bella Y la quería. e la voleva. Él la deseó. Lui l'aveva desiderata. Jesús dijo Gesù ha detto: que no necesariamente tengo que cumplir el acto, non devi per Sessuale. forza compiere l'atto sessuale, basta que lo piense y ya es fornicación basta pensarlo ed è fornicazione o adulterio. o adulterio. Basta que tú la desees en tu mente y en tu corazón. Basta desiderarla nella tua mente e nel tuo cuore. Dice que él la deseó, la miró y dijo que era hermosa. Dice che lui l'ha guardata, l'ha desiderato, ha detto che era bellissima nella sua mente. Sin embargo, en vez de captar esos primeros pensamientos Invece di captare quei primi pensieri, impíos, empi, como José, come que Giuseppe, dijo, no, yo no che le ha puedo detto, faltar a Dios, no, non posso mancarle a no le Dio, puedo faltar a Potifar. non posso mancarle a Potifar. Davide, Davide, siendo un hombre conforme al corazón de Dios, que no lo essendo estamos un negando, uomo conforme al cuore di Dio, siendo un cristiano, como lo dijimos anteriormente, essendo un cristiano come avevamo detto le prima, dio cabida a un pensamiento, le dio espacio a un le pensamiento. ha dato spazio a quel pensiero. Él permitió que esos pensamientos lujuriosos Lui ha permesso che quei pensieri lui giuro, agitaran sus emociones agitarono le sue emozioni y se encendiera la llama e si de la pasión. accendesse Fiamma. la fiamma della passione. Y dice que cuando él le dio espacio a esos pensamientos, Dice che quando lui le ha dato spazio a quei se pensieri, agitaron sus emociones si sono agitate le sue y emozioni dice que se alimentaron sus deseos. e si sono alimentati i suoi desideri. Y finalmente, E finalmente esas emociones, quelle emozioni, mezclado con esos pensamientos mischiate con lujuriosos, quei impíos, pensieri luggiuriosi, lo llevaron a una acción. l'hanno portato a un'azione. Lo llevó a cometer, a influenciarlo en una acción. Y él L'ha le portato a dio influenzare in un'azione. vía libera, E lui l'ha dato a sus via deseos. libera o ai como suoi dice la desideri. palabra, a los malos deseos. O come dice la parola, ai cattivi desideri del suo cuore. Dice que David envió a un sirviente a preguntar por la mujer. Davide aveva inviato un servo a domandarle per la donna. Y cuando ellos regresaron y reportaron quién era Betsabé, E quando sono ritornati hanno portato Le dijeron. notizie di chi era Betsabé, le hanno detto: ella es casada lei è sposata y es de uno de tus soldados. ed è di uno dei tuoi soldati. A él no le importó. A lui non le è interessato. Era un siervo de Dios, Era un servo di Dio, hombre conforme al corazón de Dios. uomo conforme al cuore di Dio. Pero en un momento dado E mai in un momento dato tuvo un doble ánimo, ha avuto un doppio animo. tuvo un pensamiento egoísta. Ha avuto un pensiero egoista. No pensó en ese momento que hubiese pensado Jehová. Non ha pensato in quel momento No cosa ha pensó pensato que Giovanni. Dios lo estaba mirando, Non ha pensato che Dio lo Y stava che Él guardando todo lo ve. e che lui tutto lo vede, sino que dio vía libre a sus deseos, se no che l'ha dato via libera ai suoi que pensieri, fueron alimentados por sus che sono pensamientos. stati alimentati per i suoi pensieri, Y eso se cumplió una acción. e quello si è compiuto in Dice que él un'azione. la tomó Dice che lui l'ha presa sin importarle que era la esposa de e Urias senza interessargli che era La la moglie di tomò Elias, l'ha presa y la embarazó. e l'ha messa incinta. Messa incinta. En esas circunstancias, In quelle circostanze, yo sé que nosotros, gloria a Dios, los que estamos acá, io so che noi, quelli che siamo qua, no hubiese arrepentido. io mi avessi Pido pentito. perdón a Dios, Chiedo perdono a que Dio, Dios nos guarde. che Dio ci guardi. A cada uno de los, de los varones que estamos acá. A ognuno dei uomini che siamo qua. Pero la actitud de un creyente es, ay, L'attitudine di un credente è: tengo que pedir perdón. Y me tengo que arrepentir y ir a la presencia de Dios. devo chiedere perdono, devo andare davanti Esa alla era, presenza di tenía que ser Dio. la actitud de un creyente, de un Quella cristiano, doveva ¿verdad? essere l'attitudine di un credente, No sé, no. Él ideó ma lui no. cómo iba a quitar a Urias, cómo él iba a pegarle Lui pensò ese bombón a Urias.
che come faceva per... Como dice mi hermana, él no se quiso chupar ese bombón. Él la embaraza, la Lei l'ha mete messa incinta y calcula de cómo quitarse esa responsabilidad de encima. e calcola come togliersi quella responsabilità No della sua erréis vita. todo lo que el hombre sembrar. Non errate, tutto Eso quello che l'uomo raccoglierà. semina, quello raccoglierà. Dice que Dice che él intentó por todas las maneras de que Urias se acostara con su esposa. lui ha tentato molte volte Para- che Urias andasse a letto con la sua moglie Una especie de Pilato, ¿verdad que per sí? lavarsi le mani. Pero ¿sabes qué? Ma sai che El siervo Urias il servo Uria le dio un ejemplo, le ha dato un esempio, pero un ejemplo. ma un Pero esempio. ¿cómo es posible que yo sabiendo que mi rey está aquí, Com'è possibile Lo voy a io ir a dejar con mi sapendo esposa? che il mio re è qui, Un ejemplo vado de con la mia moglie? fidelidad. Un esempio di un solo fedeltà, pensamiento? un solo Mi pensiero. pensamiento es serle fiel a mi rey. Il mio pensiero è di essere fedele al mio re. ¿Cuál es el pensamiento de nosotros en una situación difícil? Qual è il nostro pensiero in una situazione ¿De serle fiel al difficile? rey? Di essere fedeli al re? Podemos equivocarnos, somos humanos. Possiamo como le digo, sbagliarci, ¿verdad que sí? siamo esseri umani come Podemos abbiamo equivocarnos. letto. Possiamo sbagliare, Pero el pensamiento correcto es, me arrepiento, ma il pensiero corretto è mi y pento confieso mi pecado. e confesso i miei peccati, Pero David no. ma Davide no. Urias decide quedarse fiel a su rey. Uria decide di rimanere Eso le fedele costó al suo re e quello è costato la Tu vita. fidelidad a Dios La tua fedeltà a te Dio puede hasta costar la vida. ti può costare la vita, Te puede costar amistades. ti può costare anche Relazioni. amicizie, relazioni, Hasta que en el mundo terrenal tu reputación se pierda. fino a che Pero ¿a quién le nel importa? mondo terrenale la tua reputazione Que si el mundo perde. te rechace si Dios te acepta. Ma ti interessa se il mondo ti rifiuta e Dio ti accetta? Es preferiblemente mejor È obedecer a meglio Dios obbedire a Dio antes que a los hombres. prima che gli uomini. El mismo Dios permitió que Urias no se muriera Lo stesso Dio ha permesso che Uria non si muovesse. y su obediencia La sua y obbedienza, su fidelidad le costó la la vida. sua fedeltà le ha costato la vita. Porque él no obedeció. Aunque si él no obedeció, Perché lui non ha aunque si obbedito, no lo sabía, anche se non lo él no sapeva, obedeció pecado. lui non ha obbedito peccato, Porque era un engaño lo que David quería perché hacer. era un inganno quello che Davide voleva fare. Cuando David descubrió Quando Davide ha scoperto que su encubrimiento no había funcionado, che il suo coprimento non aveva funzionato, ordena que porten a Urias donde la guerra estaba más recia para que pierda la vida en ese lugar. ordena che portino Uria dove la guerra era più pericolosa, così Lo van a hacer contigo lo faranno con por tu te fidelidad. per la tua fedeltà. Te van a querer mandar donde la guerra está más recia. Ti vorranno inviare dove la Van a guerra è più querer forte. ponerte en un lugar donde tu vida corra peligro. Ti vorranno inviare in un luogo dove la tua vita è in pericolo. Pero en la lectura que tuvimos, Ma nella lettura Seconda che abbiamo Corintios, avuto, seconda dice que Corinzi, nosotros no luchamos dice che noi non lottiamo como lo hacen los humanos. come Nuestras fanno luchas no son gli umani. terrenales. Le nostre lotte non sono Y si terrenali. como no son terrenales, E come non sono nosotros terrenali, no las combatimos, noi non le combattiamo, sino que el Dios al que le servimos. sino che il Dio a Es el cui noi que pelea por serviamo nosotros. è quello che lotta per noi. Amén. Amen? Gloria a Dios. Gracias, Señor. Él es quien combate por nosotros. Nuestras armas Bien. no son humanas, no son terrenales, Lui è son quello che espirituales. che lotta per noi. Amén. Dice que el comportamiento de David es un ejemplo perfecto de un hombre de doble ánimo. Il comportamento di Davide è perfetto Y aunque per sea un definire hombre conforme un al uomo di corazón de doppio Dios, animo, anche essere un uomo conforme al cuore di Dio, decidió seguir la corriente ha deciso di seguire la de corrente los deseos de su propia carne dei desideri della sua propria carne y sobre lo que Dios le estaba incitando a hacer. e soprattutto sopra le cose che Dio le stava incitando a fare. Él no lo hizo. Lui non l'ha Él fatto, no hizo las cosas correctas. lui non ha fatto le cose Mas, sin corrette, embargo, dio vía libre a su pensamiento. ma ha dato via libera al suo Dejó que los pensiero. pájaros echaran nido en su Ha cabeza. lasciato che i passeri Y el resto sabemos qué aconteció. Amén.
David es como la imagen de un creyente Davide è come l'immagine di que un tiene los credente pensamientos de Dios en su corazón che perde i pensieri, cristiano, que tiene los pensamientos de Dios en su corazón, che ha pensieri di Dio ¿ok? nel suo cuore, Cristiano, cristiano. pero debido a que ha escogido seguir sus propios deseos y pensamientos, Ma dovuto come ha seguito i suoi pensieri, heridas, ferite, frustraciones, frustrazioni enojos, e arrabiatura, ire, justificado o no, giustificati o no. la vida de Dios ha sido bloqueado, La vita di Dio è stata bloccata en el lugar nel luogo donde esa persona, donde se producen las acciones. dove si No producono sé si me doy a le entender. azioni. Las heridas, las frustraciones, el enojo Le ferite, le frustrazioni, ha la provocado ira ha provocato que sea sustituida che sia sostituita la dirección de Dios la direzione di Dio en la parte donde se producen las acciones de esa persona. nella parte in cui si producono le azioni di quella persona. Hay ministros que golpean, Ci sono ministri che a un miembro. colpiscono un membro, ¿ok? Hay hermanos que golpean a otro hermano. ci sono fratelli che colpiscono ad altri Entonces fratelli. hemos permitido que esas heridas y esos dolores Quindi abbiamo permesso che quelle ferite, quei dolori influyan en nuestras mentes. influiscano nelle nostre Se menti, produzcan pensamientos de tristeza, Produzcano pensamientos de rabia pensieri di tristezza, de di frustraciones. ira, di frustrazioni, y no pensamos como Cristo había pensado, e non pensiamo come Cristo aveva sino que pensato, más bien le damos desahogo se non che lasciamo scappare y eso produce en nosotros e quello produce in noi la doble mentalidad. la doppia mentalità. O un ser de dos veces alma, O un essere di doppia anima. de doble alma. Quiero terminar con esta. Voglio finire con Tenemos questo. que meditar bien. Dobbiamo meditare bene. La palabra de Dios dice que tenemos que meditar La parola en di Dio nuestros caminos. dice che dobbiamo meditare nei nostri cammini. Tenemos que pedirle a Dios la sabiduría Dobbiamo chiedere a Dio para tomar la las decisiones saggezza correctas. per prendere le decisioni corrette. Sea cual sea la decisión a tomar, Sia qualsiasi tenemos la que decisione llevarlos a prendere. esos pensamientos Dobbiamo portare quei de lo que pensieri quiero hacer. di quello che voglio Tengo que fare. llevarlo cautivo. Devo portarli Tengo que cautivi. llevarlo a la obediencia de Devo portarli Jesucristo. all'obbedienza di Gesù Cristo. Y tengo que pedirle al Señor E dirección devo chiederle al Signore para que no direzione, sea mi emoción così che non sia la mia ni mi emozione, pensamiento humano nel mio pensiero umano, el que tome el control. quello che prende il controllo. Amén. Vamos a abrir nuestra Biblia para terminar Efesios capítulo Apriamo le 4. nostre Bibbie in Efesini 4. ¿Qué tipo de mentes tienes? Che tipo di mentalità hai? Gloria a Dios que tenemos una sola mente aquí. Gloria a Dio che qui abbiamo una sola mente. Tenemos una sola mente. Abbiamo una sola mente. No tenemos doble ánimo, gloria a Dios. Non abbiamo doppio animo, gloria a Dio. Efesios capítulo 4, Efesini 4. y vamos a leer Andiamo a leggere desde el verso 13. dal versetto 13. Entendemos claro que aquí habla de que él mismo constituyó a los ministros, ¿verdad que sí? Pero en el verso 13 habla de que todos esos siervos fueron constituidos para la edificación de la iglesia, ¿verdad que sí? Hasta que lleguemos a la unidad de la fe. Che arriviamo Perdón? all'unità della fede Y el conocimiento e la conoscenza. el conocimiento E la del Hijo conoscenza de Dios del Figlio di Dio a un varón perfecto fino a un uomo a perfetto, la medida de la estatura alla misura della statura de la plenitud de Cristo, della pienitudine di Cristo. para que ya no pensemos como niños, Così che non pensiamo più come para que no bambini. pensemos haciendo rabietas, Così che i nostri pensieri non siano più di fare para que no hagamos capricho, sino que
podamos alcanzar la altura de la plenitud de Cristo, la madurez de Jesús. Raggiungere l'altura, Dice el verso l'altezza. 14. El verso 14 dice, para que ya no seamos niños Il fluctuantes, versetto 14 dice che non Llevados- siamo più bambini, llevados por donde quiera, por todo viento de doctrina. Por estratagema de hombre, para engañar, emplean con astucia las artimañas del error. questo affinché non siamo più come fanciulli sballottati dalle onde e portati qua e là da qualsiasi vento e dottrina, secondo l'inganno degli uomini, con quella loro astuzia che tende a trarre nell'errore. Amén. Tenemos que dejarnos renovar el entendimiento, Dobbiamo dejarnos transformar, lasciarci para trasformare, que todo argumento, così che para- tutto argomento, para que toda fortaleza mental, così che tutta fortezza mentale, Amén. para que todo orgullo humano così che tutto orgoglio umano sea rebajado, como dice en Isaías 2:11. Dice que el orgullo humano será rebajado l'orgoglio umano sarà diminuito y la arrogancia humana e l'arroganza será umana humillada sarà umiliata y solo el Señor será exaltado en e aquel solo il día. Signore sarà esaltato in quel Gloria a giorno. Dios. En el mismo verso 12 dice, Nello stesso Isaías 2, versetto 12 dice el Señor de los ejércitos celestiales che il Signore degli eserciti tiene celestiali asignado un día de juicio ha assegnato un giorno di giudizio aquí lo tienen, y dice que castigará el orgullo y al poderoso, e dice che punirà l'orgoglio a quello potente y dice que derribará todo lo que esté enaltecido. e lascerà cadere tutto quello che sarà innalzato. Tenemos que mirar más allá de lo que nuestros ojos ven Dobbiamo guardare più in là di quello che i nostri occhi vedono para poder juzgar correctamente, per poter giudicare correttamente, no lo que tengo delante, non quello che ho y dejar davanti, que en mi pensamiento se forme un prejuicio e lasciare che nel mio pensiero si y formi inmediatamente un dictar una giudizio sentencia. e subito dare una sentenza. Amén. Porque todo lo que no tiene el conocimiento de Cristo Perché tutto quello Es che non ha orgoglioso. il la conoscenza di es Cristo è enaltecido orgoglio, en sí, è innalzato in sé, porque tenemos que humillarnos bajo la mano poderosa de perché dobbiamo umiliarci sotto la mano reconocer potente, que Él es quien tiene todo el poder, riconoscere che Lui è quello che ha tutto que il Él es potere, el único exaltado, che Lui è l'unico e innalzato, que Él fue quien nos hizo y no nosotros mismos, che Lui è quello che ci ha fatto noi que stessi, Él fue quien nos salvó, che Lui è quello che ci ha salvato, que Él fue quien pagó el precio, che Lui è stato quello che ha pagato il prezzo, que Él fue quien nos amó primero, che Lui è quello che ci ha amato prima, que Él es el creador de todas las che cosas Lui è il creatore di tutte le cose, y que si usted y yo hoy podemos hacer algo bueno, e che se tu e io possiamo fare es porque Él preparó un camino de è antemano perché Lui ha preparato un cammino prima de justicia, di giustizia, de verdad, verità, para que usted y yo andemos en ella, così che tu e io andassimo in lei. por su voluntad, Ma quello è per la sua por su volontà, beneplácito, así le plació, perché così lui ha voluto y para la alabanza de su gloria. e per la lode della sua gloria. Humillémonos delante de la mano poderosa de Dios. Umiliamoci davanti alla mano Riconoscámoslo. potente. Que aún el ministerio que tengo no es mío. Dobbiamo riconoscere Usted che y yo anche somos il ministero che ho mayordomos. non è mio. Usted y yo somos siervos inútiles, Tu e io siamo servi inutili, que hacemos lo que tenemos que hacer. che facciamo quello che dobbiamo fare. Y se nos es pedida obediencia absoluta. E se ne è chiesta obbedienza Y assoluta. que si Él es nuestro Señor, E che se Lui è il nostro Signore, sin renegarle tengo que obedecer. Amén. senza rinnegare devo Porque Él obbedire, es el soberano. perché Lui è il soprano. Y Él lo hizo E Lui l'ha para fatto que se cumpliera totalmente la così exigencia che si compiesse l'esigenza justa de la ley giusta della legge a favor de nosotros. a favore di noi. Que ya no seguimos nuestra naturaleza Che pecaminosa, non seguiamo la nostra natura
peccaminosa, sino que seguimos al Espíritu. se non che seguiamo lo Spirito. Porque solamente los que son guiados por el Espíritu Santo de Dios, Perché solo quelli che sono Esos guidati son per lo hijos Spirito Santo de di Dios. Dio, Amen. quelli sono figli la di Dio. iglesia guiada por el Espíritu Santo, La chiesa guidata esa per es lo la iglesia Spirito de Santo. Cristo, È quella no por la chiesa di estratagema Cristo. de hombre. Non per quello che dice El l'uomo. día que aquí no se predica Cristo, corra por su vida. mi L'uomo amado. il giorno che qui non si predica Amen. Cristo, Amen. devi correre per la tua vita. Pidámosles al Señor Chiediamole al que Signore nos ayude, di que aiutarci, ponga hambre y sed de su palabra, di mettere hambre y sed de su palabra, e sete della y sua que cada parola. día E che ogni el giorno anhelo ardiente de mi corazón il desiderio sea ardente conocerle del más nostro a Él. cuore sia conoscerlo sea a que Lui. mi entendimiento sea transformado Sia che il mio intendimento sia por medio de su trasformato palabra per mezzo della sua parola y entender e capire que el compromiso che il es compromesso con Dios y con su iglesia è con Dio e con la y sua no con el chiesa hombre. e non con l'uomo, Pero también dice su palabra, ma dice la sua tenemos que parola honrar al hombre que Dios designó poner delante para ser su guía. che dobbiamo onorare quell'uomo che Dio ha messo davanti Amen. per guidarci. Levantémonos en pie, por favor. Alziamoci in piedi, per favore. Mi oración en esta noche es porque nuestras mentes La mia preghiera in questa notte è che nelle nostre menti sea formada la mente de Cristo. sia formata la mente di Que Cristo, nuestros pensamientos che nei nostri pensieri sean cancelados siano cancellati, para que el pensamiento de Dios così che il pensiero di sea Dio el que fluya sia quello che en nuestra mente. eh, Y en ese momento, in quel momento, cuando eso ocurre, quando quello entonces usted occorre, y yo quindi tu e io tendremos una sola mente, avremo una sola mente, como a Dios le agrada. come Dio gradisce, Como el Padre, Hijo y Espíritu Santo son uno en acción y pensamiento. come il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo sono uno Así in quiere pensieri e que, azioni. que usted y yo seamos uno con Cristo, Così Lui vuole che io e te siamo uno in Cristo, como Cristo es uno con el Padre. come Cristo è uno col Padre. Un solo pensamiento, Un solo pensiero, una sola acción, una sola un azione, solo propósito. un solo proposito. Amén. Amen? Vamos a orar. Preghiamo. Y en esta hora yo te pido, amado hermano E y in questa ora hermana, io ti chiedo, amato fratello, amata sorella, yo sé que en algún momento los pensamientos quieren apoderarse de nuestra mente. io so che in alcuni momenti i nostri pensieri vogliono avere il potere della nostra mente. Yo sé que muchas veces los pensamientos de culpabilidad nos asedian. Io so che i pensieri che ci danno la colpa Y que muchas veces Sí, vivimos culpándonos. e che molte volte viviamo dandoci la colpa. La palabra de Dios nos dice que tenemos que ponernos el yermo de la salvación La parola di Dio dice che dobbiamo metterci para apagar todos los dardos del enemigo. El yermo. Elmo. l'elmo della salvazione. Porque el enemigo siempre va a estar mandándote pensamientos. Perché il nemico sarà sempre mandandoti pensieri. Escúchame bien. Ascoltami bene. Si las tinieblas logran tomar el control de tu mente, Se le tenebre raggiungono il tuo pensiero, lograrán il controllo tener el della tua control de tu mente, vida. avranno il controllo della tua vita. Entrégale tu mente a Cristo. Dalli la tua mente a Cristo. Dile, Señor, Dilli, Signore, llevo todo pensamiento porto tutti i humano pensieri umani cautivo a la obediencia de Jesucristo. Póngase su mano attivi en alla su cabeza, obbedienza di por Gesù favor. Cristo. Mettete la mano nella testa, per favore. Y todo pensamiento de inferioridad, E tutto pensiero di inferiorità, todo pensamiento y fortaleza que se tutto pensiero levante e fortezza che si alzino contra el conocimiento del Hijo de Dios, contro la conoscenza del Figlio di Dio lo derribamos è derribato en el nombre de Jesús, nel nome di Gesù, pidiéndote, Señor, chiedendoti, que Signore, sea formada la mente de Cristo en che sia nosotros. formata la mente di Cristo in noi. Te pedimos, Señor, Ti chiediamo, Signore, de tener una sola mente, di avere una sola mente, de quitar todo doble di ánimo de togliere nosotros. tutto doppio animo in noi. Te pedimos, Señor, Ti chiediamo, Signore, que nos ayudes che ci aiuti a meter en práctica a mettere in pratica ese dominio propio, quel dominio proprio, aun cuando el pensamiento anche quando il pensiero se quiera levantar si vuole alzare inmediatamente, immediatamente. yo pueda neutralizarlo Io posso neutralizzarlo con la palabra de con la Dios. parola di Dio.
Padre, te doy gracias en esta Padre, io ti noche, ringrazio in questa notte, porque tu palabra transforma, perché la tua parola porque tu trasforma, palabra renueva, perché la tua parola porque tu rinnova, palabra perché limpia, la tua parola porque tu pulisce, palabra perché la restaura, tua parola porque tu restaura, palabra llena, perché la tua parola è porque tu piena, palabra forma, riempie, perché la tua parola forma, porque tu palabra es alimento. perché la tua parola è Y nosotros estamos sedientos e noi siamo y estamos assetati hambrientos e abbiamo fame de tu palabra. della tua parola, Signore. Ayúdanos, Señor, Aiutaci, a cada Signore, día che ogni giorno tomar decisiones de vida, noi possiamo prendere decisioni di vita, tomar decisiones prendere que te decisioni glorifiquen, che ti glorifichino, llevar todo pensamiento portare tutti i pensieri que se levante contra che Cristo si alzino a su contro Cristo, obediencia. alla sua obbedienza. Padre Santo, y que tu mente, Padre, io ti Señor, chiedo che la tua mente, sea Signore, formada en nosotros. sia formata in noi. Queremos reaccionar como tú reaccionas, Vogliamo razionare come tu pensar ragioni, como tú piensas, pensare come tu pensi, accionar como tú azionare accionas, come tu azioni, porque queremos ser eficaces. perché vogliamo essere Queremos efficaci, ser dignos de ser llamados tus hijos. vogliamo essere degni di essere chiamati Necesitamos tuoi tu figli. ayuda, Señor. Abbiamo bisogno del tuo Quita aiuto, todo Signore. orgullo de nuestra vida, Togli tutto Señor. orgoglio delle nostre Toda vite, altivez de nuestra vida, quítala, tutta Señor. altitudine della nostra vita. Y Toglila, hoy tomamos Signore. la decisión Oggi prendiamo la de decisione humillarnos, di umiliarci, de reconocer Di riconoscere. que tú tienes todo el poder che tu hai tutto il y que potere es tuya toda la e che gloria, tutta toda la la gloria, alabanza, tutta la lode, todo el poder. tutto il potere. Perdóname. Perdonami Perdóname Perdona. todas las veces tutte le volte que yo pensé che io ho que pensato podría hacerlo por mi propia che potevo fuerza. farlo per il mio conto. Perdóname Perdonami todas las veces tutte le volte que yo pensé che io ho pensato que no te necesitaba. che non avevo bisogno di te. Hoy reconozco Oggi riconosco que te necesito, che ho bisogno que di no te, puedo vivir sin che ti, non posso vivere senza que di te, necesito que tú che ho seas el bisogno che centro tu de mi sia il vida, centro della mia el vita, centro de mi il universo, centro dell'universo, de tener tu misma di mentalidad. avere la tua stessa mentalità. En el nombre de Nel Jesús. nome di Gesù. Gracias, Señor, en esta noche. Grazie, Signore, in questa Gracias, notte. dale gracias al Señor. Dalli grazie, Porque en Signore.